E lapopilasion pe gagn lokazion trouve movez fwa de lopozision. Par exanp, kan zot sit bann lalwa, zot sit bann bout konstitision ki fer zot ze. Zot pa dir ou li an antie. Zot dir ou bann ti, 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 ti bout isi e la ki zot kol ansam, kre enn limaz alarmis. Me bann bout ki koz bann gard-fou, ki koz kot ena bann bout ki protez drwa sitwayin, la se silans radio, zot pa koz ditou sa bann zafer. Me erezman, bann orater de lopozision, pa de mwin, le Premie Minis limem, le DPM, e tou nou bann lezot kamarad minis ki inn intervenir, bann briyan diskour, inn set the record straight e lapopilasion inn konpran. E seki sirtou zot pa dir ou, ki ziska ler, dan sa lalwa ki dat de 1970, ti ena bann loophole, ena bann prosedir ki telman long e ki ti kapav met nou popilasion an danze. Nou tou nou trouve ki'nn arive an Nouvel Zeland. Eski ki nou bizin atann ki ariv nou enn zafer koumsa pou lerla nou azir? Me nou bizin alavangard e nou azir an konsekans. Zordi, nou gouvernman, dan le Immigration Amendment Bill, inn anlev bann kloz diskriminatwar ki ti ena kont bann dimoun ki ena enn andikap. E sa bann dimoun la pa ti pou kapav marye enn Morisien e gagn la nasionalite morisienn e res lor nou teritwar. E mo osi bizin dir ki mem semenn, lelandime, ofet, mo finn gagn leplezir resevwar bann reprezantan de l'Africa Disability Alliance, ki ti dan Moris, e les mo dir bann kamarad zournalis, zot aplodi nou pou sa desizion ki nou finn pran dan sa direksion pou bann kamarad ki ena enn andikap.